Bawlung siam pen pa min pen Messi hi pah phot hi. Si Ronaldo ci zong om hi. John Cena ci zong om hi. Kawlgam ah Khan Si Tu zong om hi. Lasa siam Si Tu Lo zong om hi. Zomi sungah CK Khai om lai hi. A tamzawng theihna bel CK Khai hi. Leitungah mi minthangte i et tak ciangin a tamzaw thamtham pen si pa hamtang hi. Kei a kipumphat hi peuhmah lo hi. Bawlung siam pen pa min pen Messi hi pah phot hi. Si Ronaldo ci zong om hi. John Cena ci zong om hi. Kawlgam ah Khan Si Tu zong om hi. Lasa siam Si Tu Lo zong om hi. Zomi sungah CK Khai om lai hi. Tua ka gengen leh Laitui ah crusade bawlna khat ah naupang khat in, "Siapa, tua leh mi si e," ci phek, kiusuk lian. Naupang kamtam ci kiusuk lian. Nidang a ka Mangpau theih pen mangki bek hi. No zong na theih uh tam om sam kei. Yes, no, okay. Wow. Yes, no, okay tawh US leitak hong siksak viauviau hi mawk ahi ve. Na omdan uh pen Mangkangte sang kinteksak zaw mawk hi uh teh. Jesu hangin khut beng ziahziah. Halleluiah. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Leitungah mihau pen in hong phawk khak loh hangin Jesu in hong phawk kha hi. Praise the Lord. Tedim ah 98 kum ahi a, a thei kha i om tam? USA minta mi tamite hong pai ve. Ei zong mungnuam i tak ciangin tuite lum in, sutu, mi tan uh, thethem uh, khai ten ci. Tua teng pai Tedim Lawibual hotel a tung ta. Tedim gambup khempeuh mungnuam gawng pan, lai lo pan, lo lai pan, kituah zihziah lampi ah. Thethem uh mungnuam a, dui mungnuam a, mi lampi dung tansi zihziah. Ko innkuan zong tansi zihziah. Tua leh paden pauh pan a thethem uh in a, a ni cia si nekna hiam khat a hawng, a kam ah a bang hiam thei lo. Paden pauh hawng in a, thui, hong cih sukkhiat a, a muk tawm hong dawk in, a cil tawm hong kaikhia pen papi khat in a muk takte thang a lua, nuai ken Jesu mu. A zi in a, a bang Jesu zen a ci, aw, thethem uh ka cihna hi. A tua, a ni cia si hawng a kesuk pen a nuai a papi khat i dek a bang pei. Tua pen a duh kituh pai ngeingai. Pai bei ziahziah. Nitak tak ciang Kamhau tualpi ah kitutpih in a, a laizang meiphual kicihsak in a, amau a minta mi teng khempeuh pen a kimkot ah kitusak in a, zozu le saphelh kimehsak ahi ve. A tua mun om a mi tansi zihziah. Ei pen neu mahmah laitak ciang a, a nung pek a om, a mailam pan a pitusiten nauhso vo a cih takteh mi hong nauhso damdam, ko bel lutsuk lian. Amah mi nauhso ci ei lut liang pen mai kitung lian ahi ve. Tua le mi tan uh a zun suak lua hi ding hi ve. Hong paikhia in a, Kamhau tualpi nawl a zun hong tha. Tua a zun thakna pen sakol lamte papi khat in ciamteh. A zing ciang a sa ipi khat le ciang khut khat la, hoih taka um sitset. A cim ciang va pai tun en zel. Tua tawh tha la, tua in a zin telkhial. Tua zah ta thupi kisa kidelh ziahziah in, a yang thupi ka sak ka delhte un tuni a CK Khai in hong phawk lo hi. Tedim ah kua teng om ci hong phawk kha lo hi. Thupi ka sak mahmah ka delhdelhte in kong phawk kha lo hi. A yang mihau, mipil, misiam, mi ci theite in hong phawk kei mah hen. Na taisan khak den kei, Jesu nang hong nusia tuan lo hi. Halleluiah. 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 Na thupi sak penpen, na muan na suan pen hong taisan mah leh Jesu in hong taisan ngei lo hi. Praise the Lord.